Nayana Patragami, Nayana Patragami, Baba Tume. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare W mieście Puri jest wielkie, ogromne święto. Raz do roku to święto tam się odbywa. W tym Puri słynie na całym świecie tylko z jednej rzeczy. Z tego, że jest tam świątynia pana Jagannatha, który jest uwielbiony nie tylko przez Hindusów, nie tylko przez mieszkańców Indii, ale również przez innych ludzi, bo ja nie jestem Hindusem, moja żona nie jest Hindusem, cała ekipa moich przyjaciół nie są Hindusami, a wielbimy pana Jagannatha. Jagannath znaczy Pan Wszechświata. On nie jest właścicielem twojego portfela, mojego konta w banku. On jest właścicielem absolutnie wszystkiego. Niektórzy pana Jagannatha nazywają Bóg, niektórzy mówią o nim Allah, inni mówią o nim Krishna. My znani jesteśmy na świecie z tego, że jako ruch Hare Krishna śpiewamy przede wszystkim Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare